Area e don be o, one man down, one man down. Wetin we go do am? Wetin we go do am, country people? I don't know wetin I go talk again. Good morning, good afternoon, good evening, depending on your time zone. You're welcome to your favorite girl, Marion's TV, where tori dey yakpa like hot fire. If you're new here, do us a favor by following me, liking my video, and sharing my video. That's the only way you can help me for this ministry like this, so that more tori go dey come your doorstep. Okay, for this video, so e happen for this weekend wey pass, and this one happen for Asaba, Delta State Police Command. This man so wey you dey see here, im name na Amarachi from Isiala Mbano, wey dey for Imo State o. But him or she dey stay for Lagos. Na that place e dey dey do im work. As e, I no need tell you the kind work wey e dey do. If you look am finish, you go know the kind work wey I mean wey e dey do. So e enter Asaba for weekend, make e come, you know, make e come catch money na, make e come work, as the case may be. Na so some group of boys dey see am. One come tell im guy say make they calm down, make I go talk to this girl first. Others come wait, na that one come go dey price with this my Amarachi wey you dey see for here. Amarachi come dey so tey they come talk, e come end for 1K. As they wan start the thing, they don dey do already, they don dey knack, dey go. Na other boys come say, "Oya, make we come join o." The Amarachi come dey fear because they plenty. E come be like say they wan force her, they wan rape her, that kind thing. So na im Amarachi come dey shout, come dey shout, dey shout. Na im sotey people come gather, come see say na man sef im be o, no be woman o. They come carry am, they come police command. Before this ekelebe, dem come start to dey ask am questions, dey ask am say why e dey do the work, where im from. Talk say e don dey do this work since 2016 o. Say na since 2016 e don dey do the work for Lagos. But e just say make e enter Asaba, make e come change environment, e go still go back Lagos before this one happen. Una don see am na, country people. One man down. The only thing wey we go dey do now be say make we dey pray for him or her, so that God go touch am, e go comot from this kind business wey e dey do, make e go find work like other men. Plenty job dey. If you no see job, create one for yourself, abeg. This one wey you dey do, e no good, e no good. Any person wey you know wey dey do this kind thing, make una stop am, e no good. Wey olosho full everywhere, wey you go fit carry one go knack, you come go dey knack your fellow man. E tire me o. I no know wetin I go talk again. No forget to like, share, and follow me for more updates. Now, for how long have you been in this business? I've been doing it since 2016. 2016. Do you make anything out of it? Yeah, I make something. Why did you choose this as a career or profession, as the case may be? I didn't choose it because as time goes on, I